Merhabalar, ben diyetisyen Göksu Boz. Bugün sizlere ameliyatsız bir işlem olan mide balonundan sonra nasıl bir beslenme planını öneriyoruz? Bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle balon takıldıktan sonra aynı gün içerisinde 1,5-2 saat sonra beslenme planınıza başlıyoruz. Balon takıldığı ilk günlerde bulantı ve kramp olabileceği için buna uygun sıvı bir beslenme planı uygulamamız şart. 1 ve 3. günler sıvı beslenme planımızda sabah, öğlen ve akşam tanesiz çorbalar tüketiyoruz. Bu çorbaların içinde baharatlar, un, tereyağı veya istediğiniz sebzeler, et, tavuk veya et tavuk suları kullanabilirsiniz. Bunlardan yana hiçbir sakınca yok. Sadece sizden istediğimiz bu çorbaları blenderize etmenizdir. Bunun haricinde neler içebiliriz? Adı üstünde sıvı dönemde içebileceğiniz bazı sıvılar var. Bunların en başında su geliyor. Suyu günde en az 1,5 litre tüketmenizi öneriyoruz. Bunun dışında bitki çayları, normal çay, laktozsuz süt, kefir ve ayran da içebileceğiniz içecekler arasında. Tabii mide balonundan sonra midenizin belirli bir kısmı dolu olacağından sürekli olarak bazı besinleri ve içecekleri daha kısıtlayıcı şekilde tüketmeniz gerekiyor. Yani tüketeceğiniz sıvıların bir bardağını 20 dakika yayarak tüketmeniz ve yavaş yavaş yudum yudum tüketmeniz çok önemli. Bunlar içebileceğiniz içecekler. Onun dışında sıvı dönemden sonra 4. gün sebze yemekleriyle başlıyoruz. Bu sebze yemekleri daha çok yumuşak sebzeler olmalı. Yani ilk gün patates püresi, 2. ve 3. gün kabak ve patlıcan yemeğini tüketip mideye katı besinleri alıştırdıktan sonra ne yapıyoruz? Diğer sebze yemeklerine de geçiş yapabiliyoruz. Sebze yemeklerini de tükettik. Herhangi bir problem yoksa artık mide balonu takılı olduğu süre zarfı içerisinde tüketebileceğiniz katı beslenme sürecine geçiş yapıyoruz. Bunlar nelerdir? Aslında sağlıklı tüm besinleri tüketebilirsiniz. Bunlardan yana hiçbir sakınca yok. Yani sabah kahvaltısında yumurta, peynir, zeytin veya salam, sosis gibi alternatifler tüketilebilir. Öğlen ve akşam yemeklerinde ise et, tavuk, balık, sebze yemekleri bunların hepsi tüketilebilir. Tabii ki midenizin kalan hacmine uygun olacak porsiyonlarda. Peki neler tüketmemeliyiz derseniz eğer bunlar şekerli gıdalar yani çikolatalar, şerbetli tatlılar olabilir. Onun haricinde unlu gıdalar, ekmek, simit, kurabiye, poğaça gibi unlu tüm gıdaları tüketmenizi önermiyoruz. Bir diğer önermediğimiz içecek grubu ise gazlı içecekler. Balon takılı olduğu süre zarfı boyunca gazlı içeceklerin tüketimini önermiyoruz. Çünkü bunlar bulantı yapabilir gazlı olacakları için. Mide balonu tek başına sizi zayıflatmaz. Balon takılı olduğu süre zarfı boyunca size de bazı görevler düşüyor. Bunlar beslenme planınızı uygulamanız ve tüketmemeniz gereken gıdaları tüketmemeniz şeklinde. Unutmayın, balon takılı olduğu süre zarfı boyunca kazandığınız sağlıklı ve dengeli beslenme alışkanlıkları sizi ömür boyu ideal kiloda tutacaktır.